Agent 540! Napalabas, nadlaw ni Mimay ti karkar na agaraw ni Lorna. Nakarik na iti panagdwadwa iso a pinaliw na daytoy. Natalakmet ni Lorna, ket di na ninamnama ti inaramid ni Mimay. Imawag ni Mimay iti istasyon ti pulisya, ket imbaga na ti maipapan ken ni Lorna. Nagtignay adagos dagiti pannakabag iti linteg, ket napanda iti balay nga ayan da Mimay. Nakigtut na langan, gapot a hostage metan ni Lorna ti baket. Nadan ni Lorna iti gundaway a naglibas, iti panangaramat na ken ni Mimay akalasag. Iti sasangpet na iti baro ako tada. Kinuna ni Timotyo, nga da sorpresa na. Pinairwar na ti balod na, ket naragsakan ni Lorna. Gapot a pulos, adi na ninamnama, nga agbalin a balod da ni Agent 540. Itagagayan, denggan nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo o napauluan. Agent 540! Naggasap tayo. At dagaya mon iti ikot tayo day tao. Nagsayatan! Bawi ka ito, iti Castillo. Naramid yung anyag. Asit gakman. Sige lang. Kaasi ka mat. Nagpaparsa na kinabkabil dagiti kakadwa. Gapo iti pungtot da. Gapo kilgwana. Ado ti kakadwa tayo iti patad a nakakarsel. Ado pa'y pinatay dagiti otoridad. Wanan niya. Kat may satikabsat ko a biktima da ito'y. Sumuro kayon. At tanapintas amasak bayan yagur ore kada kayo. Di kan kundilaing ap... Gapukun ka! Nakabalod pa'y latikabsat kong aging gaita! Di mo na pamantay. Naingat tibilin ti kangatwa na pangulo tayo. Asaan tayo apatayay? Husto daytan. Daldani saanen ang makakunail. Dua pa'y adisnog. Mabutang ako ngagmaymay sa dito'y, ma'am. Manipod kadak dito'y ngagbanbantay. Itala ang anapadasak ti matutukan iti paltog. Kunaklan umatay ako, idi nakadupal ti bunga nga ti paltog da ti alakyan iti pispis ko. Oh, di kayag butang nana. Saanin nga agsubli da jay? Ha, agun uni ti telepono. Mabiit lang, ma'am, tasong batak. Sige lang, nana. Hello? Hello? Sino na ito eh? Diyak unay maawatan ti ibagbaghayo. Ha? Anya? Nana, sino ka no? Ma'am, da kayo man ti makisarita. Hello? Ibagam ti gagaram. Saan kat aday tapaggaak mo ti pangag mo? Ha? Anya? Balod yun ni Agent 540? Apay, sino kayo? Awanan. Pinutad ng tisaritan. Anya ka no? Adda iti ayanda ni Leonardo? Kasta ti ko nananana. Ngamtsak mamati. Mga lupod numot, ma'am. Awan pa ilang amin, ti kontak na manipod iti na ipadamag ang mapukpukaw.
Saan tayo basta mamati, Nana? Amangan no al-al nilang wanda tayo lang. Hello! Hello, ni General Emmanuel Guerrero daytoy. Sir, General, da kayo kaya. Anya timay paimi ka na kayo, sir. Kumpirmado, missing nga talaga ni Agent 540. Kat maatat nga awanin dito siyudad. Kasta ka di, sir? Sigol iti may sang informer. Impapnida ni tinasulinag ka lugar. Isuapat siya nga mga ano impanda ni Dipota tagiti rebelde. Anya? Kagon sapos ti sindikato ti droga, ti katuan na grupo tagiti tulisan nga kutkutay ti karubantayan. Malapit apod no tinayawag ditoy nga da iti ikot dagiti rebelde, sir. Ang amin, sigun iti ikit nang bambantay iti family house da. Kat imawag kankuan at ipangulo da. Kat imbaga na ti kaadda ni Agent 540 iti ikot da. Posible na ita. Mabalin na ditayan yung hilitayan itan ni Agent 540. Nalawa ti kabambantayan kan kabakiran na masakupan ti ilingayan yun. Isobat check aditan tayan na. Sir. Adan na po ka na grupo para itipan na kaispal ni Agent 540. Ket umaitan dito sa nimilyo. Nasayat no basta, sir. Kat naramidin mi mati, rabrabagan mi ditoy. Namnamag tayo ta, Chief. Bueno, umawag ang tumanan. Katagyaman. Bye. Bye, sir. Nasayat launay no at nabuhula grupo para itipan na kaispal ni Agent 540. At sapay kuma, tamay spal mi asibibiyag. At check anabalig iti operasyon ang may wayat itan. Anya nga tang kinaramid dakin ni Agent 540, sir. Karigat na. Napatayin dan. Sapay kumaata saan? Kastawa na yung tida nagtiikit na. Mabut-butang paikit din ijabalayda. Natural. Talaga madidigra. Siyempre, no itala na padasan natin akil ka. Talaga amatay iti nervyos. Kasano? Ada ka din kadwana? Kadkaduan itagi ka aruba da, sir. Ngamkas-kas di saan ka no ang makaturturog. Ala, kitaan nyo, no niya ti maitulong nyo, ispiyo to, valye. One, sir. Kasi kamot, Agent 540. Sino ti makailasin kan ka ita, iti kas taalangam? Anya ti, kaya't iyo mapasama ka. Ibagayo. Napintas asaludsod dayta. Ibagayo. No siyak ti pagdamagam. Kaya't ka, apatayon. Saan amabutang amataya? Kasta? Pues, no di ka mabutang amatay. But-but ngan kapay nga ron. Sa bagay, numatay kan, saan ka na makarik na? Kan siyempre, di munton makita ti aramidan mikan ka. Uray tad-tad-tadan na kanto. Awanan ti serbina. Tad di mon marik na. Nukas tatiplano yo para kanya ka. Aramitin nyo itan. Pilitin na kamin sakit di amang gibos itan iti biyag mo ah. Anyat klase yo at tao. Apay abin ig-agin at takas na ramit yo. Inutan da ka apatayin, Agent 540. Iparik namikan ka.
ti kasauman arik naon ti tao. Sakbay amatay. Delikado tayon, Commander Lorna. Ni, pagkunami ti dayta, Chairman. Inawaga kita iti Pangulo tayo. Kumusta na ti balod nga impatulod na ditoy. Kat? Siyempre, jak imbaga kakasi tinamayan tayo. Sigurado nga agpungtot na imbagam. Isungaro da jak imbaga nagpapasan dagiti kakadwa akinabkabil. Atiw na pa iti panchimbag ang nagpapasan ti buksingero at dinandanog. Wan nga rod, uray la dandan di na maimulagat dagiti matana, gapo iti kamol na. Kasano, anya ti aramidan tayo? Apagiso, tabakasyonan. Sumangpet ti inauna putot ko ang naggraduar iti kinanes. Paumayak dito'y bantay. Tasikaswan na ni Agent 540. Masapol nga gimbaga daras. Tamang ano kalati umay dagiti Pangulo tayo ditoy. Imposible dayta, Chairman. Adda tayo iti nasulinak kakabambantayan. Saan na makadanon tilugan ditoy? Sana parikot dayta kadagiti milyonaryo, Commander Lorna. Sabagay. Agbiyahin ti balasang kwentong bigat. Umay dito'y kuta. Naot-ot dagiti sugat ko. Agpayso agradad lang dagiti sugat ko. Ngam. Agimpiksyon lagi di dagitoy. No di maagasan. Sakit. Di pala impas di kamuli ti rupag. Marigata na kagmulagat. Tilakyan ang may samot anang bugbog kanyak. Anya nga tati bagaday ta? Kasi ka mo, Agent 540. Kaya rigam ti ayop ana ipupuk dita. Kasla pag ipupukan ti tarakan ababoy dita. Sakit. Kasanon mo kayat mo ti maturog? Agidda kalatan dita daga? Oray sa kula kumamot ti mayap-ap dita niya. Ikandak iti agas. Agas? Amog asan dag amabali na patayan. Isungay kandak iti agas. Tasya kon amis mo ti mga agas kadag ito'y donor ko. Ano sampay lati ut kan sana ang dagita. Awan agas aparakan ka. Katapno di mo mat ko na nga awan man lapulos ti mga asikan ka. Mabit lang. Tayalaan ka iti sako ayap-ap mo dita pagkulubam. Mabit lang, Agent 540. Sana ka makaid na. Awan pa iti kontak dagiti nag-foot patrol iti kabakiran a maatap nga ayan ti kuta ita dagiti rebelde. Maatap nga iti dadya kuta ti ayan Agent 540. Kasano nga tano pod no ti kinunati may saka dagiti kaunahan ngay mawag. Kasano nga tano agpaiso a may saita na rebelde. Mamati akmet adi maaramid ni Leonardo ti kasta. Sumbatak ti telepono. Police station, may I help you? Naimbag nga oras kumati isang bay ti awag ko, apo. Kasta mat? Ang maasino na ito eh? Magmadyadenggan, ti panagkatawa na. Dakas laki di ti panggap na ito eh. Hello. Amo ka makigtot ka, apo hepe.
Sino ka? Ang amunak. Ha? Siyak tayo nakaadalam iti intermedia tagabantay. Dahil di ka na yun namang takaw iti balon mo. Ha? Timotyo. Uy, naglaing kang agpugto. Siyak tayo po yan, classmate. Anya timay pay ko? Kaya't kulangot nga ipakamukin ka. Nga day di ikot ko. Di kay lalaam. Amay day dayaw alalaing nga agent. Anya? Balod ko ti kailiyam. Dito'y ti kaya ti Pangulo mi apakay pupukan na. Tapno sana basta makaawag iti rescue. Mapaparigat to'y kalugaram. Anya ti aramidin nyo ken Juan. Apanas ka na parigatan nyo. Ayop ka, Timotyo. Talagasan ka nagbaliw. Okay. Naibaga konti kaya't kung ibaga. Ti ayop at Timotyo. At dagayam iti ikot da ni Agent 540. Asin mo, Greta? Kabusor ti grupo, anak. Kaasin masakit niya. Apay adi pala irwardita nang ipupukan niyo kan Kuana. Tapno maagasan. Sana mabalin, anak ko. Amangan no makalibas. Kasan mo makalibas iti kastala nga na? Amangan numatayin adi maasikaso adagos. Mabitlang, tapalukatak tinakay pupukan na. Irwan niyo. Ipan niyo iti kalapaw ta iti pangkita kadag iti sugat na. Delikado sa, Chairman. Tiyan niya. Iti dadya kinalapsa ti balasang mo. Adula, kit diti gusto kun kuha na kadag iti kakadwa diti kuta. Lorna, jak makustuan na itaarabak mo. Ni Chairman mo't, kaslada kustimbaga. May sakon kadag iti kadaksan at tao. Ngam kabaliktad ko ti anak ko. Nupay kasta. At da respeto na kanyak nga amana. Noan niya ti kayat ko, saan ako montra? Sigurado kay tirayta, Chairman. Lintag ti saok kadag iti anak ko. Nga oray nagduduma ti inada, Lorna. Natulnog da kanyak. Naimbaglakit rin. Nagisang patak iti agas. Kompleto ti para ut-ut kan ti para iti infeksyon. Sino ka? Siyak ni Satura. Satora. Ito lang. Mangko ti kastanagan. Naidumdumanagan sa gabi. Nagan ti may sa din magkali ti kapampantayan. Anak, ti rebelde. Wen, Jackie libak teta. Pangulo dagiti rebelde ti amak. May saka. Anas. Kas makita mat. Ada iti ulok ti pagilasinan amay saak aners. Kas lakla agraraman aners. San ka di? Insuot ko ti nursing cap ko. Tapno mo amay saak aners. Kat itulok mo nga agasak dagiti kamol kan sugat mo. Oh. Apay kasta ti panangkitam kanyak. Amok. Anasayat ka tao.
Ating ko. Tulungan na kuma. Tanya pa lang timakuna may di pa nang taripatok kan ka. Kas may sa a pasyente. Tulungan na ang makapanaw dito Maggunaan kanto. Noramidam dagiti ibagak ating ko. Oh, di kan sumana Ala, agpaknat ka. Agasak dagiti garad-gad di tabukot mo. Aday ta. Uray lang nagkukuros dagiti nayugad at sugat dito'y bukot mo. Ag-infeksyon lakit dito kito'y. Agutat. Gasmat dito tumapas at tibukot ko. Okay. Agtang na kang arudan. Linisak mo muna dagiti sugat mo sa akong magasan, ha? Ay, kaasi ka mata talaga. Grabe, tinamay andakan ka. Agiyamanag. No, makarik naka. Iti asi kanyak. Asino ti di maasyan iti kastuala nga? Sa Tora. Kasabulak titulong mo. Malaksid. Iti panagtaming mo kadagiti sugat ko. Saan ko maatila ibagbagam? Imayak dito'y kuta ti amak. Kandag iti idauluan na atat tao gapukan ka. Adda limitasyon ti karaw ko dito'y. Tulungan, nak. Di ka matanagan. Tabi na kanto dosaan ti amam. Kat no kayat mo mat. Sumur kanto kanyak. No di mo kayat. Adosaan na ka. Gapo kanyak. Aniya? Umanugot nga ta ni Satura iti kayat ni Agent 540. Gagayem, di uliwan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay